Nii, tulime hipega peale tormi metsa, teisipäevane päev. Ja metsas on siis päris palju selliseid oksi, erinevaid. Mõnusalt tee on täis. Hipe pole nüüd mitu päeva käinud metsas. Ja pidurdus on 200 peal. Kõik kohad on vaja ära nuhustada, sest et noh, siin on nii palju uut ja huvitavat, jah? Põhimõtteliselt, kui sellise tempoga hipe metsajalutus teha, siis saaks 3 tundi täis küll ju, või midagi nii. Kuule, lähme nüüd. Hipe, tule, muidu me üldse ei liigu. Ära jää sinna puu taha. Tule siit poolt võt nii, jah, kubi. On jah, metsa. Metsas on mõnus, kell on 2 läbi metsa. Päevane metsajalutus on ikka täielik võluvärk. No näete, siin on jälle mõnus. Oi! Näe! Jüri jõe! Siia on tekinud katus. See katus võib iga hetk tulla. Lähme siit katusalt kähku läbi. Päris huvitav, jah. Erinevad mõnusalt on kohe nagu keegi oleks. Jah, metsa teinud kõik. Kõik on oksi täis. Kõik on siin on jätnud tormama jälje. Huvitav muidugi selles mõttes, et teissugune looduslik ümberkujundus. Hipe, mis pidurdad? Saad avem ette saanud endale vahepeal. Koer. Lume habe. Pean siuke meelde tuletaja, et nüüd jälle ole ise endaga senn. Ära kogu aeg torma. Mis sa tormad? Tark ei torma ja loll ei pidurda. On või see? Oi, jube, sa oled nii vahva. Oh. Nii. Ei, tule püsti. Noh, plokk jälle hipe. Kuule, koel kuule. Jääme edasi. Ma kujutan ette, et risteel on huvitav hipe. See on ju huvitav sulle. Vaata, mis me veel huvitavad näeme siis. Seda vaatame GoPro Hero Sessioni. Kelle on, pakkuge mulle. Oleks äge pea hülgemad, väga väikene. Ja töötab.
mõnusalt. Siin on äge kraav. On ju ipe. Äge kraav. Mis sina arvad? Tema siit mul nööri nüüd tehe pidi. Aga siis nii. Edasi siit. Näib meie puu. See on hea puu, see saab puud. No. Õige, võta iste koht. Kuulatame. Sainus kuulatu. Vaata, ipe, suudad täällä. Kaif uitab täiega. On nii või? On uitab. On nii. Väga. Noh, mis mõllad? Aga näe, suusarajad on ilusti sisse tehtud. Sest on ilusti viisakalt üle. Näete, kui ilus. Oho, siin on ka mõnusalt puid räsinud torm. No, seal on mingid huvitavad lõhnad. Ei saa praegu minna. Pidur kandi peale. Nii. Kõiki viidi asjad need on. Ja postid, mis on vaja nuustav. Näme, sõber, tule. Tule, hüppe, tule. Siit tirida, kui sa jääd sinna taha kinni. Nüüd mäe peal tegi heipe, mõtli kui äge. Vaateks, siin on ägedalt.
Räägik on ikka peal alles. Ja nagu alati, pidu ei toimu kõve. No välja arvatud, mis siin nädala vahetus oleks. Oh, mis pehme lumi pole. Mõnus ka koolik on peal juba. Nall on pehme. Stiil on käia. No nii. Ja mägi on vallutatud ura. Ma ringi ipe pane kõrdama. Selle. Oh. Müüri. Selline valge. Ja on pilves. Kaugel on üks suusataja, ma kuulen. Kuulab ka. On nii või, koer. Mingi äge koht küll. Mis sa arvad? On ju hea vaadata mäe otsast tippe. Muidugi. Selge see. Mõni vind isegi. Kui seal on teisi koeri ka, ei pea kuuleda. Sealt poolt tuleb hääl. Võitab. Lähme ipe, lähme mäest alla, tule. Siis vaatame edasi, mis seal on. Näe, siin on veel enne meid ka kedagi pilt täna. Ui, ei, ui. Mis vaatame, on mini suusad, siis saaks mini suuskõrga sõita. Ei pea isegi jeppe kaasas olema, muudkõrga libistad. Mis sa arvad ipe, jah, sellest loost? Sul oleks see sport ja mulle ka. Kuule, koer kuule. Ha? Mis sa arvad? Ment, see on ka hea ment. Siin on uusutud, mille puudutan. Ja siit poolt tippe. Vaata, siit poolt puud. Nii, nüüd. Nüüd on keerutama, siis sa võiksid. Hop. Nii, näeme. Noh, on nüüd. Mine siis ees, kui sa lähed ees. Mul on ju käsi teist püsinud.
sinna mõned kõrked. Ja ma natukene räsitud tuule poolt, tormi poolt. Lähme, lähme. Vaatame edasi, enne koer. Kus rahvas on ujumus ka käinud. Eks üks tormiga vist ikkagi ei ole. See oli ulme. Ei ole, siin on juba jää peal. Keegi on seal jää peal käinud ka juba. Mitte? Siin on väike paus tekinud. Ulumisest siis ma olen jää peal ja ootab järgmist korda. Näed, natuke päikest ka. Äge koht see tagakarjal. Vaja ehitus käib seal. Noh, mis huvitavalt on? Huvitavad ära tipeva. Saba näitab tähelepanelikust. Nii tuleb olla valve, sest et midagi toimub. Kuuled, ta oli mingi tähele tipe. Ma arvan, et seal on keegi koeraga jaotamas. Aga ma ei näe. Kuuldi tipe, see on mingi lind. Seal on koer. Hüppä, lähme edasi. Koer on seal. Näed ise, jah? No on põnev või? See on kolli koer seal. Jalutab. See on muuta lugu, jah? Siia poole, mõtle, mõtle. Läheme edasi. Tule. Noh, saab aile rõngas ja kõik hästi.
kaua ehitavad neid maju ja juba 2 aastat lammutavad seal korralikult. Bum, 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 bum. Ei suvi ja eelmine suvi ja hea kui nad teevad. Saab selleks suveks valmis. Ei tea. See on need huvitavad inimesed, kes siia tulevad. Saame teada. Üks päev. Väike murdumine olnud. Need on kõik vees. Kuule vahel. Mis arvad? On hea. Noh, hüppene. Roheline on väljas ja puha. Saad hammustada seda nüüd. Kuule. Mis arvad? See on must. Mis mustikas minu arust kasvab seal? Noh, see jõuab mõttu vahe linn natukene. Ma vahe lahti sobrit. Nii kinni natukene, siis on vahe. Kõllane lõud, see ei ole võita. Jaatum saada informatsioon. Täna on siis oma pikalt terve reis. Peaaegu meie ei kaasa tehtud. Tagakarjäär oma hiilguses. Kuule, hüppe. Võrma võimas värk. Näeme las. Võtta, mis me siit leiame. Ees, mine, mine. Aha, võbita. Nii, auto saad. Auto tuleb juba.
Läheme siit peale, siit metsa vahelt. Siin on lahe. Teissugune tee. Ma kõrgiselt näed täielik väike võsa. Näed, siin hakkavad juba lind. Taolised puud kasvamas, näed, veel üks krõps käinud siin ka. Ja siin on ka andnud järele üks korralik oks lipäkene. Mis nüüd? Jah, esimene karjäär. Ägedad kõrked, ma kuul. On juba. Noh, kui sa pressid. Nii, kus me oleme? Sinna poole oleme. Lead away. Lead away. Ütle, et I know exactly where I'm going. On nii kõrv. Mäest üles, mäest üles. Jah, sa viha mind mäest üles siipä, teeme nii. See on hea mõte. Ma olen nõus selle mõttega. Liiklus. Ah, koer. On või. Kui ma see, lähme siit poolt. Lipe. Jah, lähme siit poolt tule. Okei, aitab siis tänaseks. Olge vahvad ja käige ikka meiega koos. Hibega jalutama ja minuga ja kelust mõnu ja nii ongi, olge sõbralikud ja vahvad. Tšau, tšau.